Dans le royaume de Somoko, une légende persistait, transmise de génération en génération. On disait qu'au large de ses côtes vivait une sirène à la peau d'ébène, gardienne des mers et protectrice des créatures des profondeurs. Mais cette légende avait aussi une part d'ombre, car on murmurait qu'elle possédait le pouvoir de déchaîner les flots et de détruire des royaumes entiers. Pendant des années, Somoko avait prospéré, oubliant presque cette ancienne histoire. La mer était généreuse, les filets des pêcheurs toujours pleins, et le peuple vivait dans une paix relative sous le règne du roi Kunda. Mais les légendes ne meurent jamais vraiment. Elles attendent simplement leur heure. Et pour Somoko, cette heure était sur le point de sonner, rappelant à tous que la mer n'oublie jamais les promesses qui lui sont faites. Un matin, un silence étrange s'abattit sur le royaume. La mer, qui d'habitude venait lécher le rivage avec un murmure constant, s'était retirée. Loin, très loin, l'horizon semblait vide, laissant derrière lui une immense étendue de sable humide et de rochers nus. Les bateaux de pêche gisaient, inutiles, sur la vase. Les pêcheurs, visages marqués par l'inquiétude, rentraient les mains vides. La source de vie du royaume s'était tarie. Dans la grande salle du conseil, l'atmosphère était lourde. Le roi Kunda, le front plissé par l'angoisse, se tourna vers ses conseillers. Sa voix résonna, pleine d'une anxiété à peine contenue, « La mer nous abandonne. Nos filets sont vides, notre peuple aura bientôt faim. Dites-moi, quel esprit avons-nous offensé? Quelle prière avons-nous négligée ?» Les conseillers, sages et anciens, se regardèrent, désemparés. Ils évoquèrent les anciens dieux, les esprits de la terre et du vent, mais personne n'osait prononcer le nom qui flottait dans l'air, le nom de la gardienne des profondeurs. Le roi, sentant leur hésitation, frappa du poing sur la table. « Parlez. Qui est responsable de cette malédiction ?» Mais au fond de son cœur, Kunda connaissait déjà la réponse. Une peur froide, vieille comme un souvenir oublié, commençait à remonter à la surface. Incapable de trouver le sommeil, hanté par le silence de l'océan, le roi Kunda quitta le palais au cœur de la nuit. Il marcha seul sur la plage déserte, ses pieds s'enfonçant dans le sable froid et humide. Le clair de lune dessinait des ombres inquiétantes sur le paysage désolé. Il s'avança jusqu'au bord de l'eau stagnante, fixant le néant. Soudain, une voix s'éleva des vagues lointaines. Une voix mélodieuse et glaciale, qui sembla traverser son âme. « Tu m'as oublié, Kunda. » Le roi se figea. Lentement, une forme émergea des flots sombres. C'était elle. La sirène d'ébène. Sa peau brillait comme une nuit étoilée, ses cheveux flottaient comme des algues précieuses. Elle était d'une beauté à couper le souffle, mais ses yeux contenaient une tristesse et une colère millénaires. Elle glissa vers lui, sans effort, son regard ne le quittant pas. « Il y a bien longtemps, alors que tu n'étais qu'un prince assoiffé de pouvoir, tu es venu à moi. Tu as imploré mon aide pour conquérir ce trône. Je t'ai donné la victoire, les vents favorables et des années de prospérité. En échange, tu m'avais promis ton premier-né. Tu as brisé le pacte. » Le roi Kunda recula d'un pas, le cœur battant à tout rompre. Le souvenir, qu'il avait enfoui si profondément, revenait avec une clarté brutale. Mais la peur et l'orgueil prirent le dessus. Il secoua la tête, tentant de se convaincre lui-même autant que la créature qui lui faisait face. « Non, ce n'est qu'un mensonge. Un mauvais rêve. Les esprits de la mer sont trompeurs. Je n'ai jamais fait une telle promesse. » Sa voix tremblait, trahissant son mensonge. La sirène esquissa un sourire triste. Elle ne répondit pas tout de suite. De sa main, elle sortit de l'eau un grand coquillage nacré, scintillant sous la lune. Elle le porta près de l'oreille du roi. Les coquillages gardent la mémoire de l'océan, Kunda. Il n'oublie rien. Et de la conque s'éleva une voix. C'était la sienne, celle du jeune prince Kunda, des années auparavant, pleine d'ambition et de désespoir. La voix prononçait clairement le serment, le pacte maudit. « Je te donne ma parole, gardienne des mers. Mon premier-né t'appartiendra, en échange du royaume de Somoko. » Le roi tomba à genoux, le visage défait. Le passé venait de le rattraper. Le visage de la sirène se durcit, sa beauté se mua en une fureur terrible. Ses yeux, autrefois tristes, brillaient maintenant d'un éclat vengeur. « Tu as osé me mentir, mortel. Tu as cru pouvoir te jouer de la mer elle-même. » Derrière elle, l'océan sembla répondre à sa colère. Un grondement surmonta des profondeurs. La ligne d'horizon, si lointaine, se mit à enfler. L'eau se souleva, formant une muraille liquide, sombre et menaçante. Des vagues géantes, couronnées d'écume blanche comme des crocs, se formèrent et commencèrent à déferler vers la côte. Le sol trembla sous l'impact. Les premières maisons du village de pêcheurs furent balayées comme de simples fétus de paille. Les cris d'effroi des habitants parvinrent jusqu'au roi, qui regardait, impuissant, le désastre qu'il avait provoqué. Au milieu du chaos, la voix de la sirène s'éleva, plus puissante que le fracas des flots. « Ton fils doit venir à moi. Le prix de ta trahison doit être payé. Honore ta promesse, ou regarde ton royaume disparaître sous les eaux. » Le vacarme alerta le palais. Aux fenêtres, on pouvait voir l'avancée implacable de la mer. C'est alors qu'une silhouette apparut sur le seuil du palais. C'était le prince Malik, un jeune homme de 17 ans, le visage grave et déterminé. Il avait tout entendu, tout compris.
Il descendit les marches, traversa la cour inondée et s'avança vers la plage où son père était encore agenouillé, paralysé par la terreur. Malik posa une main sur l'épaule du roi. « Père, ne laissez pas notre peuple payer pour une dette qui n'est pas la sienne. » Il se tourna ensuite vers la mer en furie et cria d'une voix claire, qui porta par-dessus la tempête, « Sirène d'ébène. C'est moi, le fils de Kunda. Si c'est ma vie qui peut sauver mon peuple, alors je viens. » À ces mots, la sirène cessa son déchaînement. Une vague plus douce que les autres vint chercher le prince. La créature marine l'accueillit dans ses bras. Son regard sur lui n'était plus colérique, mais empreint d'une étrange solennité. Ensemble, ils s'enfoncèrent dans les flots tumultueux et disparurent sous la surface. Aussitôt, la tempête cessa. La mer, comme apaisée par le sacrifice, se retira pour retrouver son lit naturel, laissant derrière elle un royaume dévasté mais sauvé. Le roi Kunda resta seul sur la plage, pleurant son fils et sa propre folie. Depuis ce jour, le royaume de Somoko respecte la mer plus que tout autre dieu. La paix est revenue, mais elle a un goût amer. On dit que les nuits de pleine lune, si l'on tend l'oreille près du rivage, on peut entendre un chant mélancolique monter des profondeurs. Ce n'est pas le chant de la sirène, mais celui d'un jeune homme. Une mélodie douce et triste qui raconte une histoire de sacrifice et d'amour pour son peuple. Certains anciens disent que le prince Malik n'est pas mort. Il serait devenu l'héritier des profondeurs, régnant aux côtés de la sirène d'ébène, veillant à jamais sur l'équilibre entre la terre et la mer. Merci d'avoir écouté cette légende. Si les contes et les mythes vous passionnent, n'oubliez pas de vous abonner pour ne rien manquer de nos prochaines histoires.